Bia kä mal, banɛ kuën kɛ banɛ thok naath. Learning thok naath alphabet, banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kuën kɛɛl. Banɛ ti ti kɛn banɛ thok naath. Nɛmɛ cɔalɛ a. A. E. E. I. I. O. O. U. U. Wa. Wa. Ya. Ya. Ba. Ba. Pa. Pa. Ma. Ma. Na. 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 Ŋa. Ŋa. Nya. Nya. Ra. Ra. Da. Da. Za. Za. Ta. Ta. Sa. Sa. La. La. Ka. Ka. Ga. Ga. Ha. Ha. Ca. Ca. Ja. Ja. Ɛ. Ɛ. Ä. Ä. Ɔ. Ɔ. O. O. Ɛnɔ. Ti̱ti̱ ɛ a, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ä, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. Kɛ kɔr gua̱th ɛn bee, banɛ ruac ɛnɔ kɛ ban tin kɔ̱kiɛn tin cɔal kɛ i rɛy bani. Banɛ kɛ wä jek tëëkɛ tha̱a̱ŋdiɛn ka̱n gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɔ. Banɛ pee kɛ ti̱ti̱ ti dee kɔn kɛ ŋa̱c in walɛ mɛni. Ɛn ɣöö kɛ ti gɔw ti go̱o̱r li̱eŋ ti dee raan kɛ ŋa̱c. La bani thuɔ̱k naath. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi ti̱ti̱ bikɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛn tekɛ ŋäc kä tin kɔn ti la̱a̱t kärɔ̱diɛn. Gɔaa banɛ thok Nuɛɛri banɛ jɛ ŋa̱c kɛ luɔtdɛ ɛnɔ ta̱a̱dan ca ban ca gɔ̱r kɛ jɛ kɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee gaat bä dee ŋi̱eec kɛ jɛ. Ɛni banɛ ji̱ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.